Mustamäel Kadaka teel liinibusside pargis süttis surugaasil töötav buss. Kohal viibinud töötajad reageerisid kiiresti ja leegid summutati. Bussi on võimalik ka taastada. Tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve amet paneb hoone omanikele südamele, et katuseid võiks regulaarselt lumest puhastada. Trehtus neljapäev 7. detsember eetris Tallinna uudised. Täna hommikul süttis linnatranspordi gaasibuss. Keegi viga ei saanud, sõiduk ise suuri kahjustusi õnneks ka ei saanud. Kohal viibinud töötajad reageerisid kiiresti ja leegid summutati. Bussi on võimalik ka taastada. Eile keskus sai hommikul enne kella 8 äreva teate Kadaka teel bussiparkis süttinud gaasibussist. Päästjad reageerisid suurte jõududega, süttinud bussi läheduses asus gaasitankla ning oli suur oht tule edasi levikuks. Veel eile oli süttinud sõiduk remondis. Tallinna linnatranspordi juht Kaido Padar kinnitab, et tegu polnud inimliku eksituse vaid tehnilise rikkega. Täna hommiku ta ei käivitunud, küll ta prooviti käivitada, tõenäoliselt tekis seal esimese ekspertiisi põhjal lühis ja siis kui tegelikult tuldi teda uuesti remonti viima ja siis avastati, et siit taga taustaks oli juba 2-meetrine leek oli väljas. Põlengu on õppetund Tallinna linnatranspordile, kelle kasutuses on 350 gaasibussi. Kui rahulikud võivad olla igapäevaselt sõitjad, et midagi taolist ei kordu. Tahaks kolm korda üle õla sülitada ja öelda, et päriselt see ongi esimene kord. Aga teeme ka kindlasti lõpuni enda järeldused, teeme veel, käime täpselt läbi, et kuidas see juhtus, miks juhtus, kuidas see lühis võid tekkida. Süttinud buss oli uus ning sellel on peal tehase garantii. Eestis on tegemist teadaolevalt esimese surugaasil töötava bussi süttimisega. Eks ta oli meile nagu selline tähelepanek jälle, et eks me peame sellised olukordi veel rohkem tähelepanema. Selline näeb siis buss välja pärast põlemist. Nagu on näha, esimene osa kanadada ei saanud. Minu selja taga asuv tagumine pool vajab remonti. Kindlasti proovime ka selle bussi ära taastada ja see viia ta remonti. Ja mehed on juba ütlenud, et ehk siin mõne kuu pärast saame juba kenasti liini teenindada. Õnneks suutsid päästjad hullema ära hoida ning poole tunniga oli süttinud sõiduk kustutatud. Tallinna linnatranspordi käsutuses olevast 542 bussist 350 töötavad surugaasiga. Tallinna linnavalitsus ning Sotsiaal- ja tervishoiuamet tunnustasid ja tänasid raekojas lõppev aasta silma paistvamaid tervishoiutöötajaid. Tallinna Sotsiaal- ja tervishoiuameti pikaaegset endistöötajat Ene Tombergi tunnustati elutööpreemiaga. 83-aastane, 29 aastat Tallinna linnavalitsuses töötanud lastearst, doktor Ene Tomberg, oli ise ka väga üllatunud, et just tema elutööpreemia sai. No kahtlemata on täna imeline tunne, sellepärast, et see oli täielik ootamatus. Ma tulin siia rahuliku pealtvaatajana, aga tegelikult tunnustati mind elutööpreemiaga. Et see on muidugi suur rahu, mille ma olen saavutanud siis 29-aastase tööga Tallinna linnavalitsuses. Ja palju muutunud. On suur rõõm tõdeda, et hästi palju on tulnud tublisid noori, andekaid, teadlike arste ja muidugi suur rõõm on sellepärast, et on kasvanud võimas perearstide kaader, kes tõepoolest last ravivad, vanurit ravivad ja kõiki neid, kes on seal vahepeal. Soov oleks selles, et igal linnakodanikul, kui tal on vajadus saada tervishoiuteenust või meditsiiniabi, seda ka saaks võimalikult kiiresti. Tunnustust väärivad muidugi kõik tervishoiu- ja meditsiinitöötajad. Aga need, kes raekojas kohe eriliselt linna poolt esile tõsteti, ütlevad, et tegelikult seisab ka nende taga kogu meeskond, kes annavad endast iga päev kõik. Olgu tegu siis imiku või seenioriga, et iga patsient saaks vajaliku ravi ning kiirelt paraneks. Mina töötan lastega. Ma olen erialalt küll imikute arst, aga töö lastega pakub väga palju rõõmu just sellepärast, et nad paranevad. Nad ei ole vinguvad ja tõbised, vaid nad paranevad hästi. Ja see tunne, kui sa näed, et laps paraneb, on ühe arsti kõige suurem rõõm.
annan koolitusi eri tasemega inimestele. Kui vaja, siis käime lasteaias, kui vaja, siis anname täiskasvanutele esmaabi, aga minu põhi koolitus on suunatud siiski õpetama meile uusi kiirabitehnikuid, abiõdesid, õdesid ja õdebrigaadi juhte. Ma arvan, et ega me keegi ei tööta selle nimel, et tunnustust saada, aga igal juhul on see väga meeldiv ja vajalik ja kindlasti edaspidiseks motivaatoriks. Raske lumimajade katustel ei ole hea hoone konstruktsioonile ning samuti juhul, kui ootamatult sula tekib, võivad katustelt kukkuvad lumekamakad kujutada ohtu tänaval liiklejatele. Seetõttu paneb Tarbijakaitse ja Tehnilise järelevalve amet südamele, et katused võiks regulaarselt lumest puhastada. Hetkel, kui õues on 10 graadi külma ja lund ei saja, ei tundu katusele kogunenud lumi ja kuutse probleemina. Ent sulakorral muutub lumi raskeks ja võib katuselt suurte kamakatena alla libiseda. Siis on probleemiga juba hilja tegelema hakata. Eksperdid soovitavad lund katuselt koristada regulaarselt. Kui ise katuselt lund koristada ei söanda, tasub tellida töö sellele spetsialiseerunud ettevõttelt. Oleme siin kultuurikatle katusel ja püüame seda katust siin puhastada. Mida siis esmalt silmast tuleb pidada? No kõige tähtsam on enda ohutus. Ehk siis kui tööd teed, siis pead enda ohutuse tagama ja selleks me ennast siia ka kinni panime. Praegu tekib jääpurikaid siis. See on siis põhjusel, et kui see soe kuidagi tuleb läbi katuse ja kui seda lund ära ei võta, siis need jääpurikad jäävadki sinna tekkima. Nii et jääpurikad võiks ära koristada? See on igal juhul, jah. Et see on tegelikult juhtlik inimestele tänaval. Lumekoristuse juures meil näiteks on nii, et kõikidel labidatel on eemaldatud teravad servad, et me ei kahjustaks katust. Ja lisaks mitte kunagi ei kasuta teravaid riistuid jääde eemaldada. Alati kummihaamer. Ma tean, et need vihmavee rennid on ka oluline ära puhastada. Kui ta on seal renni sees ja kuhugi ei lähe, siis tegelikult otseselt ei ole põhjust. Aga kevadel jah, et siis tal ei ole kuhugi voolata sel veel ja võib tekkida siis selline jäädamm ja kui jäädammi taha jääb vesi, siis ta võib olla nii, et see vesi hakkab seda tuppa tulema. Kindlasti tuleb katusel lumekoristustöid teostades tagada ohutus ka all tänaval liiklejatele. Tegelikult on vaja tänav täiesti kinni panna, isegi lintidest alati ei piisa. Eks siis kui tavaliselt on üks inimene meil tänaval, kui on tiheliiklusega tänav, siis lausa kaks tükki. Majaomaniku kohustus on jälgida lumeperioodil katusele kogunevat lume ja jää seisukorda. Juhul kui kohustuste eiramine toob kaasa kellelegi tervise kahjustuse põhjustamise, võib järgneda omaniku vastutus karistusteadustiku alusel. Nigulapäeval võttis Niguliste kirik jälle lahti oma uhkuse altari retaabli. See on Lübecki meistri Hermann Rode töökojas loodud maalide ja skulptuuridega altari sein. Ühtlasi on ta ainus niivõrd hästi säilinud Põhja-Saksa altari retaabel maailmas. Retaablil on mitu erinevat kihti. Kõigepealt igapäevase maalidega osa, kui retaabel on kinni. Avatuna on see keskaegne koomiks, millest saab aru ka kirjaoskamatu. Need jutustavad lugusid Püha Nikolause elust. Üks tuntumaid muidugi on tema kingide andmise komme. Püha Nikolaus oli 3.–4. sajandil elanud piiskop, kellele omistatakse siis väga palju erilisi lugusid ja imelisi tegusid. Ja tema on tegelikult siis esimene jõuluvana. Ta oli rikast perest, ta noorena kaotas vanemad ja siis jaotas seda vara vaestele, aitas neid, kes hädas olid. Ta tundis, et temal on kõik endal väga hästi ja tema peab pühenduma hoopis muule väärtusele. Retaablit on restaureeritud vastavalt võimalustele ja oma täishiilgust pole ta veel saavutanud. Küll aga on imestada, et meile habemikuna tuntud Nikolaus on retaabli maalidel kujutatud ilma habemeta. Tõenäoliselt oli tegemist ikkagi habemega ajaloolise isikuga ja siin lihtsalt on ihan erandine. Nüüd tegelikult sellel uhkel 15. sajandi Hermann Rode töökojas valminud teosel, mis on üks uhkem ja võimsam kunstitöö Eestis ja ka Euroopa kontekstis oma mõõtmet, et väga kolossaalne keskaegne töö. On tõesti selles mõttes suhteline arvutus, need ei ole väga palju, kus Nikolaust on kujutatud just nimelt ilma habemeta mehena. See on tõesti suhteliselt erandlik. Kõigest sellest, mida retaabel Eestile ja Nigulistele tähendab ja paljust muust, kõneles Tarmo Saaret huvilistele Nigulapäeva õhtul kirikumuuseumis. Muuseas on retaablil kujutatud ka Tallinna kaitsepühakut Viktor Marseist.
Treppijooksu käigus läbisid osalised 26 korrust ja 545 astet. Capital Mill annetab Skyoni maja tippujõudes iga osaleja eest 26 eurot heategevusfondile Minu unistuste päev, mis viib ellu raskelt ja krooniliselt haigete laste unistusi. Jooksin 10 korrust, oli täitsa enam vähem okei osta. 12 hakkasin väsima, 16 mõtlesin, et 10 veel. Et väga raske pingutus. Kõige rohkem nutsin mõgi jalgu, et jalad lõi nagu täis. Kogu aeg jalgade töö üles, et hingamine veel enam vähem, aga jalad lõi kinni. Et täpselt nii, nagu ma arvasin, nii oli. Installatsioon Mäng ei ole läbi enne, kui mina ütlen, asub Telliskivi loomelinnaku õuealal. Tegu on kunstniku 2 aastat tagasi Tallinna kunstihoones toimunud näituse elust välja lõigatud mõttelise jätkuga, mis tegeles lähisuhte vägivallaga ja eelkõige naiste vastu suunatud vägivallaga. Installatsioon markeerib vägivallatseja poolt loodud manipulatiivseid mängureegleid, mille ohver seisab silmitsigas kohtusaalis koduseinte vahel või igapäevases privaatsfääris toimuvas suhtluses. Tihti teeb kõige rohkem haiget inimene, kes võiks meist just kui kõige rohkem hoolida. Seetõttu on ka abi otsida raske, sest üheaegselt võime vägivallatsejat nii karta, vihata kui ka armastada. Installatsioon Mäng ei ole läbi enne, kui mina ütlen, asub endises Ida Raadio konteineris ja on vaadeldav 24/7. Väljapanek jääb avatuks veebruari lõpuni. Käimas on selle aastane uudissõnade valimine ja veel täna õhtuni on kõigil võimalus oma lemmikutele häälanda. Paljude seast võistlevad omavahel sõnad nagu näiteks lamar, iilitiivik, aga ka klorossants. Selle aastane sõnaus keskendubki rohkem just roheteemadele. Kui vähene keskkonnast hoolimine südant vaevab, pakutakse selle iseloomustamiseks sõna rohesüüme. Lisaks saab valida sõnade vahel nagu rajaraibe, liiga ideaalselt elu kuvav ebaelu, akkuvelo, särtsuveski ja veel arvukad teisedki. Kui rahvas on oma hääle annud, valib mitmekülne komisjon eesotsas Toomas Hendrik Ilvesega välja parimad uudissõnad. Uudissõnade poolt saab hääletada sõnause Facebook ja Instagrami kontodel veel täna õhtuni. 21. detsembril ootab Lasnamäe linnaosa valitsus elanike Tondiraba parki. Sest kell 18 muutub Tondiraba park talve võlumaaks. Koha peal installatsioonid ja valguslahendused. Samuti toimub õhtu jooksul kontsert, kus esinevad mitmed tuntud artistid. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi lähipäevil krõbe pakane järele ei anna. Aga siiski, nädala lõpus ja uue nädala alguses võib üle pikka aja taas väheseid plusskraade tulla. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Öösel vastu reedet pilvisus tiheneb sajuta ilm, õhutemperatuur öösel kuni miinus 11 kraadi. Päeval pilves ilm, enne lõunal sajab lund, pärast lõuna on sajuta. Õhutemperatuur reedel kuni miinus 9 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves sajuta ilm, õhutemperatuur öösel kuni miinus 15 kraadi. Päeval pilves ilm, õhtul sajab lund on pinnatuisku. Õhutemperatuur laupäeval kuni miinus 9 kraadi. Öösel vastu pühapäeva pilves ilm sajab lund ja tuiskab, õhutemperatuur öösel kuni miinus 8 kraadi. Päeval pilves ilm, enne lõunal sajab lund, pärast lõunal saju võimalus väheneb, on pinnatuisku. Õhutemperatuur pühapäeval kuni miinus 5 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid, kohtume taas homme õhtul.